Sanibona sanibingelela nonke emakhaya babukeli beMrova TV podcast. Lapho enithulela khona ngoBhuti Paris Mthweni. Singakayideni-ke sicela ukuthi ni-subscribe ni-follow ukuze nithole izindaba ezinjengalezi. Namhlanje ehlelweni lethu siphethe nangosisi naye othi ucela ukuthi simsize kule nkinga abhekene nayo. Ngingakachithi isikhathi ake ngimnikeze ithuba ukuthi azazise ukubana uya kuphi. Sawubona sisi kunjani? Sawubona bhuti wami unjani? Ngiyaphila sisi wami. Sacela ukuthi ubingelele ababukeli emakhaya. Sanibonani babukeli, igama ndingu-Aviyo wakwaMhlawuli, ngilapha eBhetali kodwa ndisuka e-Eastern Cape. Okay. Ngiyayizwela-ke babukeli uyazisho igama lakho ukuthi u-Iviyo kaMhlanga. Sicela ukuthi asitshele ukuthi yini injongo yakhe emenza ukuthi asibhalele la ehlelweni lethu. Sicela ukuthi utshele ababukeli ukuthi kahle kahle ulethwe yini la ehlelweni. Usinabele ngendaba. Bhuti ndinengxaki apha. Ndadibana nale ndoda 3 years back e-Eastern Cape. Okay. Ngoku indoda sathandana kwabamnandi, yafuna ukunilobola-ke uba ndibuye ndizohlala apha notata wakhe. Yeah. Hayi kwahlaleka indoda isebenzela ekudeni. Okay. So iyabuya ngexesha ebuya ngalo. Sithe sisahleli-ke kusemnandi kuseyileyo nto leyo siyafowunelana but akusafani bekungasafani nasekuqaleni ukuze kube kanti ndiza kule nto le ekubela ke ngondinixelele yona e-straight ngayo i-relationship yam nobhuti. Okay. Ubhuti ndiyamthanda uyandithanda but kwa i-communication yethu esinayo bhuti wami ayisafani nasekuqaleni. Okay. Uyayibona? So bendinentsolo nam uba ikhona mhlawumbi into ayenzayo. Uyayibona? Ngoku as uba ndihleli notatazala. Tatazala ngelinye ilanga ndiyavasa ndiye etawuni uyatsho nje makoti ume kakuhle ntontoni izinto nje ezinjalo. Uyayibona? Ndingayihoyi ke le nto ngoba ingqondo yam ayikho apho. Uyayibona? Hayi mani ngelinye ilanga athi makoti namhlanje awungapheki. Ithi mna hayi bo tata sizawutya ntoni xa ndingazopheka. Athi yena hayi makoti mani sithathe imoto sihambe siyotya etawuni. Okay. Ndiqonda uba nam ke ngoku loo nto leyo andiyazi mos andiqhelanga kulo mntu wam. Hayi kutatazala siyahamba siyafika erestauranti siyafika siyatya siyabuya siyancokola nje ayikho into etheni. Niyabhonda nje uyayibona notatazala wam. Hayi sibuye kungabikho nto alale ekamerweni lakhe ndilale ekamerweni lam kube yileyo nto nje. Hayi mani ngelinye ilanga hayi mani masihambe makoti siyoshophisha. Uyayibona? Hayi siyafika senza igroza ke njengoba kujwayelekile ukwenza igroza vele ndihamba naye xa senza igroza. Sihambe ke siyokwenza igroza ugqiba kwakhe ke ngoku ayothi siyobhatala ama-akhawunti wakhe. Xa sibhatala ama-akhawunti wakhe mani ngumntu nje ondikhethelayo neempahla ezi. Uyayibona? Uba le indithengela iimpahla le iza kufanela ngoba nam ke ndiyazithanda ke iimpahla. Uyaqonda? Hayi le iza kufanela le njani une-choice kutatazala. Hayi le iza kufanela lena hayi njani. Hayi nam ndiqonda uba hayi mani tatazala mani uyabona. Hayi uyathanda uba mhlawumbi unyanakhe xa efika uyabona. Fika unyanakhe nje hayi umakoti urayithi yonke into irayithi. Hayi kungabikho ngxaki ke bhuti wam yonke le nto yenzeke ngale ndlela yenzeka ngayo. Uthi kusahleli ke ngelinye ilanga sibukele i-TV. Ndihleli esofeni. Hayi abuye azohlala apha ecam kwam. Hayi ndingahoyi mani nam ndingabi nayo le nto le uba noba ikhona into ayicingayo uyaqonda. Hayi mani ahlale ke hayi sibukele i-TV hayi ke andibambe isandla. Uyabona? So ke xa endibamba isandla ndiqonda uba nam ke ngoku ikhona mani into apha asoze ihambe nje le nto ayihambi yodwa le nto. Uyayibona? Hayi ke andicabuze ke nam ndiqonda uba hayi ke nam ndiyamcabuza kaloku. Awumeke ucabuza njani? Eyi bhuti wam mna ndiyazi mani le nto khona ngithi ukucabuza umuntu maybe mhlambe sorry babukeli. Maybe mhlambe ucabuze siphongo or maybe mhlambe ucabuze isandla sakho uqabuze endaweni lapho. Undicabuza straight emlonyeni. Hayi wena. So ilone apho ke ngoku kwenzeke loo nto leyo ndigqiba kwam ndiqonda uba mani makhe ndibaleke ndiye erumini yam ngoba andiyazi le nto ke ngoku iza kwenzeka apha. Ndihambe ndiye erumini yam hayi ndilale mani. Naye kusho ukuthi abanjwe ke ngoku ngamahloni. Akakwazi ke ukundijonga following day. Uyabona? Hayi ke kuhlaleke mani aphinde ke enze ezinto zakhe zondikhupha njani and of which le nto le ayenzayo. Uyayibona? Unyanakhe even a single day akakwenzi lokho. So usho ukuthi ubabezala wakho
yena sekadlala indima yendodana yakhe ebekumele uba yenziwa yindodana yakhe. Indodana yakhe akazenzi lezi zinto zokuthi akazenzi abe romantic kuwo. Uba ufake imali or uba ufikile kuyokwenziwa leyo groza leyo kubuywa kuhlalwe endlini. Ayikho enye into nje engathi ithini. Uyayibona? Yinto enjalo nje. So kwabese-ke kuchube kanjani ama-reaction wababezala wakho abenjani emva kokuthi enze lento ukuthi acabuze? Waqala akakwazi undijonga emehlweni. Okay, the following day. Yeah. Akakwazi undijonga emehlweni, kwadlula amalanga waxolisa kwaba yiloo nto leyo ndaqonda uba hayi man mhlawumbi ibiyiloo mistake, uyayibona? Yiloo nto le ibibambe ngelo xesha mhlawumbi ayizophinda, uyayibona? So asikise kancane ke ngibuze, ubabezala wakho yena umfazi akanaye? Mna ndithe xa ndidibana nobhuti wabe umamazala kudala wasweleka. Umamazala, okay. Umamazala kudala wasweleka, so utatazala bekayi-one. Njengoba unyana ke ehamba indawo ngomsebenzi. So kahle kahle injongo yendoda yakho bekungukuthi akulobole ukuthi wena ubuye uzogada ubabezala. Into enjalo ndayibeka kanjalo. Okay, chubeka siswa. So ke ngoku ngelinye ilanga ke ngoku okungikhupha kwakhe. Ngelo langa ke ngoku atsho uba hayi man makhe sihambe mani makoti ndixolise bhetere, uyaqonda? Okay. Hayi ke nyhani siyafika e-restaurant, siyafika vele sibahle utatazala wam, siyafika siyahlala siya-order. Hayi ke si-ode newayini. Uyayibona? Hayi ke siphuza iwayini kube yileyo nto leyo emnandi sesitipsi ke ngoku sobabini. Uyaqonda? Hayi ke sifika endlini. Xa sifika endlini mos ayikho enye into umntu nomntu ngerum yakhe. Uyaqonda? Hayi ke ndingena erumini, ndiyafika erumini vele ndiyakhulula ndinxiba ama-night dress, vele ndinxibe le incinci. Uyabona ngoba kwakutshisa ngelo langa. Ndinxibe le incinci ke ngoku angene yena ngoba nditixanga. Xa engena ke ngoku uyafika wondangam nam ke ndimcabuze siyenze silale kahle kahle. Hayi uthini manje? Eyi bhuti, Nkosi yam, kwenzeka yazi. Walala nobabezala? Notatazala wam. Hey, chubeka sisi. Ubhuti wena yazi le nto ngathi uyenza ijuku. And le nto le for mna ibuhlungu yazi. Iyangithusa. Ibuhlungu, but at the end masivele into e-straight, you understand? Indoda yam ubu-romance ayibazi. Akekho romance. Akanayo. Akekho romantic nje at all. Uyayibona? So ngoku kudivelophe uthando kum notatazala. Hayi bo. Indoda yakho ayikho romantic. Ayikho romantic. Ubabezala uromantic yena. Chubeka. And utatazala izinto esizenzayo nasekamerweni uya-excela ukodlula unyana wakhe. Hayi wena. Uyayibona? Iyinto enjalo. Chubeka sesiwami. Iloo nto injalo vele andifuni nje uxoka. Kungoku bhuti wam xa ndikuxelela nje inyani emsulwa. Ndimithi. U-pregnant? Waba nomntwana? Okatatazala. Wababezala? Hayi wena. Indoda ne-3 months ayisabuzi. Niyayizwela ke bafubukeli hey inzima kakhulu le ndaba usisi eze nayo. Asazi ukuthi izophetha ngani but asithembise ukuthi ekugcineni isombululo soba khona. Siswami manje njengoba uthi wena so pregnant umntwana and umithise ubani? Ubabezala wakho. Nibe nesikhathi esingakanani ukukala le nto yenu ukuthi nilalane? I think ngoku senza 7 months. Indaba endala. Indala bhuti wam. Kuyimanje mna indoda yam xa ifikileyo andisayiva. So uzubabezala. To the point yokuthi xa silele vele ingqondo yam iba ngaphaya ngoba lo into afika yenza ufika aqonde straight uba kwenziwe le nto kube right. And xa ifikile uyenza nakayi-1 or kayi-2 ngelo xesha umntu ufike i-3 days. Hey, niyayizwela ke babukeli lapha emakhaya usisi ulibekile idaba lwakhe.
ake sinithembise ukuthi masibuya la sizobuya naye-ke ubhuti-ke sizomfonela simuzwe ukuthi yena uyoyiphendulela thini emva kokuthi usisi sekamtshela le bhazabhaza usidikadika wendaba asishoyo. Siyanithembisa-ke babukeli ukuthi masibuya la sizobuya khulume naye. Ningakhohlwa ukuthi ni-follow-we ni-subscribe. Siyanithanda kakhulu lapha emakhaya. Qhubeke njalo nibukele. Njengoba sinithembisile-ke babukela ukuthi sizomfonela kubhuti-ke masibuya la ehlelweni. Njengamanje-ke socela ama-producer wethu ukuthi amfonele. Sacela umfonele bhuti. Hello. Alo bhuti kunjani? Okay. Ngiyaphila. Ukhuluma noBhuti Paris la ehlelweni lethu eMrova TV podcast. Lana siphethe usisi lana othi ufuna ukuthi akhulume nawe kunendaba akuphethele yona. Asikho sibhuti. Nithi uphethe ini? Ngiphethe omunye usisi lana uthi uzwana nawe igama lakho ngiviwe. Okay. Bengisacela ukuthi sikhulume nawe kancane ngazi ukuthi isikhathi unaso ngikhona ukukhuluma. Yeah, sikhona futhi sipho. Okay, lana ehlelweni lethu bhuti siphethe nangosisi lana othi ucela ukuthi kunendaba afuna ukuthi akukhiphele yona or mhlamba confess uthi ngumkakho iviwe yamazi bhuti. Yeah, ngiyama. Okay, sacela ukuthi ayikhulume sacela ukuthi ukhulume naye. Sithando sami. Alright. Yeah, ngiright but ngishukile manje understand hamba. Why uye emahlelweni? Yazi nginengxaki apha. Nginengxaki engifuna ukuxelela yona manje ikhona into endiyenzileyo endiyimoshileyo. Ngoku andikwazi ukuthetha nawe uyi-one. Uyabona ndicele aba bantu be-TV broadcast baseMrova bandincede. Kodwa ukwazi uthetha nami ngi-one kuthini? Inzima le nto endifuna ukuxelela yona sithandwa. Hayi ushuthi angisakho. Yeah? Angisakho. Hayi man inzima le nto ndiyakucela tu. Ngicela ungayinaki indaba yoba ndizise abantu apha kodwa ke ekugqibeleni nami ayikho enye indlela endizawukwazi uyenza ngayo le nto. Okay. Ngimoshe kakhulu futhi. Ngilele notatakho kahle kahle. Ngikuzwa? Ngilele notatakho. Ngikuzwa? Ngilele notatakho babe. Lelo tatami. Angiunderstand ngisho kanjani? Yazi ibhlungu le nto endiyenzileyo nami ndiyayiva manje uba ibhlungu nakuwe angeke uzuyi-understand nale ndlela ondibuza ngayo ndiyabekuva uba awuyivisisi kakuhle. Wazi kanjani ukuthi uhlungu ngoba ulala nomuntu kumnandi wazi kanjani ukuthi uhlungu? Xa iza ngakuwe kaloku ngixelele. Ndize ngawe kaloku apha ngoku ndithi mandikuxelele ke ngoku. Okay. Manje ngoba ulele notatami kwase ngenzeni? Simoshile. Yimithi. Yimithi. Lento ngifonela yona le. Andisho ngizokwenza le conversion vele ukuthi andiyazi ba ke ngoku sizawuyenza kanjani indaba yoba kube khona wena kube khona mina kube khona utatakho. Ngoku bendifuna uva kuwe ba ke ngoku senza kanjani xa kunje ngoba ndimoshile kakhulu futhi. Ngicela ukukhuluma notatami ngizobuya kuwe. Ngicela ukukhuluma notatami. Cha. Ukuthini? Hey, uyazizwela-ke uthi uzokhuluma nobabakhe. So kusuka manje uzokwenza njani? Yho, uthi ndiyamoyika. Andifuni nje ukuxoxisela ndiyamoyika. Into endiyicingayo nami ngoku kuba ndivele ndithathe ibhasi ndihambe.
ngoba andiyazi into azawuyenza kuyo yonke le nto le. Okay, ubhuti ungumuntu onjani? Yena ulungile, Yeah. andifuni nje uxoka, ungumuntu orayithi nje. Uyayibona ke into yomuntu olungileyo uba unjani na, angayenza noba yintoni na ngoba awumazi uba ucinga ntoni. Yeah. Uyayibona, so that's why ke undicide ukuthi xa ngabe kanjani ngale ndlela atsho ngayo, because akanika ithemba loba ndiyafika kusasa or ndintsani. Uyayibona, so ungambona nanini ethi thushu, and ke ngoku into azowuyenza mna ke nasefemelini yakhe, uyayibona, ndizawuba ngulowo mntu lowo. So ke ngoku ndicinga uvele ndihambe. Okay, manje uzokwenza njani ngomntwana lo kuthwele? Umntwana lo ngimthwele, utata ukhona, uyayibona. So sizawunxulumana ngendaba zefowuni. Okay. Hey, niyayizwela ke babukeli, usisi uthi hayi uzothabatha umthwalo ahambe ngoba ubhuti uyamsaba, ungumuntu othulile and akazi ukuthi ukuthula kwakhe kungaba yini angayenza uma sekafike kuye. So asazi ukuthi kuzophetha ngani, but sanithembisa ke njengababukeli ukuthi le ndaba lena angeke size siyekele, sizoyilandelela ukuthi size ukuthi usisi ugcine ngani nobaba naye ugcine ngani. Sinithembisa ukuthi u-part 2 uzoba khona. Njengamanje ngicela ukuthi nisifollowe, nisubscribe. Sinithanda nonke emakhaya.